Санаанабар бу туох да үрдээх наадалаах бүгүҥҥү кэмҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ наадалаах тэрээһин. Командирдыы туох да хамсааһыны биһиги Аммара буолбакка кырдьык республика устун барыгар тарҕатыахха наада. Мин бэйэм оттон манна общественная палата тыа хаһаайыстыбатын тыа сайдыытын уонна местное самоуправление орто бэйэни салайыныы комиссиятын салайабын. Ол иһин миэхэ даһаммыт улахан тоҕоостоох тэрээһин. Ол курдук мин бэйэм хотуттан сылдьабын, Моҥолууттан, ол иһин тэҥнээн көрөр кыахтаахпын. Мин утан билэрбинэн бастаан манна студенный кэлэн бараммын аан бастаан туохха Аммаҕа бурдукка туохха бурдукка практикаҕа болугурга онно дьэн кырдьык саха сиригэр бурдугун дьэрэллэр студент онно Онтон оннук билэн көстөн билэн билсэн көстөн испиппит. Онон мин билэрбинэн ким Киринскэй Леонид Николаевич диэн Үлэ героя, Советский Союзун героя, доктор наук, уонна тугу физика тугун төрүттээччи, организатор тэрийээччи буолар. Вот итинник курдук дьоннор бу Амматтан тахсыбыттар диэн. Оттон бэйэм оннун да тарыйбаттар буолуохтаах. Мин бэйэм өттө үлэбинэн эмиэ элбэхтик алтыспытым. Амма Амма дьонун кытта курдук Моҥол уһугар баһылыктыы дьоммун Дмитрий Дмитриевич ыкса үчүгэйдик үлэлэспиппит уонна таһаарылаахтык. Дмитрий Дмитриевич бастаан туох министр, тыа хаһаайыстыбатын министрэ этэ. Ол сылдьан били биһиги таба иитиитигэр үрдэ элбэх проблемалардаах. Бу перестройка кэнниттэн лихие 90-е диэн аттыыр тылларбыт кэнниттэн онно дьэ ким хайыыр Дмитрий Дмитриевич Талаҕын элбэтиэхтээххин дии. Ол талаҕын үчүн хатыгынан мин ол өлөрөн сиэтэхпинэ аччыыр буоллаа дии. Ол элбэтиэхтээххин. Оччоҕуна чандык оннук туох мэхэньиизм толкуйдаатыбыт уонна ол өлөөнтөн кыыл талаҕынан биһиэхэ олох сыанатын уйунан турар, парыйыһын уйунан турар биһиэхэ. Иннинэ био муҥулуга таба таба иитиитигэр да сүрдээх көрдөрүллэммит. 9 майты сынчааны тиэрдибиппит. Ону таһынан бу кэнники кэмҥэ ким Олесов Семен Семенович иһиктүөккүт буолла дии. Вот кинини кытта армия сылдьан баран манна Ракска үөрэммиппит. Вот онно бу кэнники даҕаннар постоянно алтыһабыт. Билигин даҕаны. Вот Михаил Устинович, Михаил Устинович постоянно алтыһабыт. Дьиҥ-дьиҥнээҥҥэ дылы кэпсэтэ олорор бастаан. Онно да ким инник туох үлэлэрин үлэлэрин көрдөрбүт дьоннор үгүстэр. Оннотон сүрдээх үчүгэй дьоннордоох диэн ааҕабын. Искусствоҕа үлэлии сылдьыбытын билэрбит буолуо. Опера уонна балет театрын салайар диэтэ. Ону онно эһиги эмиэ биир көмүс куорат күөрэгэйгит Нина Чигирева. Дойду үрдүнэн биллэр, аан дойдуга биллэр. Сопрано. Меццо сопрано. Вот ити инник курдук салааннаахтын тардаахпыт. Ону таһынан били ким кимин умнубаппыт. Екатерина Захарова отутус сыллардаахха кинини өссө мин эһэм мин культураҕа үлэлиир диэн үөрэххэ ыыппыт эбит. Вот. Аны ким Христофор Максимовы Федор Лобанов, вот, вот, Федор Лобанов, да. Онно тиийэн диэбит, вот, вот, Сидоркевич. Вот. Инде гынан бу искусствоға болған, туохха болған, Наумов билин суруйааччы, үчүгэй баайын туох кинигэлэрин суруйар. Тыа сирин олоҕун туһунан. Онон мин санаабар билигин бу тыа сиригэр ыччаты билигин хаалларан сыттаахпыт. Онно хайдах гынабыт? Билигин көрүгэр бу Александр Павлович бу үчүгэй үлэлээтэ баран Мин биир ынах сүөһү аччыыбыт. Ынах сүөһү төбөтүнэн даҕаны уонна үүтү туттарыы Тыл быйыл бу эмиэ аччаата. Онно гынан итиннэ биир туора сылтарылар. Билигин ити Кулубра инде туох причина. Кулубра туох диэн. Уонну холкубайга чааһыныйтан үүт туталлар. Ол иһин билигин оннук 37 тыһыынча биэрэллэр уонна уонна холкубай үүттэрин туталлар. Этэ. Аны билигин ол кэнниттэн дьон туттарбат буолаҕына, ол иһин бу кэнники үс сылга туох баар тыаҕа баар приемный пунктар батаһабыталаан. Аны билигин олору сөбүлүөххэ дьон хайыыр бу биһиги үс үүтү туттараммыт 37 тыһыынча диэн кыра. Ол эрэ ол түүнэн тыынча олорор. Ол мин бэйэм дойдубар даҕаны. Не дииллэр, туохпутун малгоприемный пуннары төттөрү сөргүтүм мин. Оччоҕуна биһиги бу үүт туттары. Билигин этэллэр ол улахан нэһилиэктэргэ диэҥҥэ туттарым. Ону ол ким ол 200 дьиэҕэ олорор, биир аны билбэйдээйдэрэ, хас да даайымна киһиэгэ буолла. Эн итиннэ ынах сүүрүнэй бэчэппинэн баара буоллахпытына, итиннэ биһиги күскэ Министерство аны коллегия бардым. Эмиэ кыллата этэбин, онон местное самоуправление баһылыктары кытта итиннэ үлэлэһэммит дии Оччоҕуна Улахан махтал оччо билии кэмитиэкэтигит этэҥҥэ үлэһэммит проектытын как раз улуустар баһылыктарыгар тахсанаммыт бииргэ махтал.